Hello. I think yeah, but Brother ino mutagamba. Uh, tikulandireni abale chifukwa cha nthawi inonso imene mulungu atipatsa kuti makamakaso tikhoza kukumana mu phunziro la tsiku la lero. Ndikukhulupirira kuti mulungu atichitira zambiri miyoyo yathu, kuitetezera, kukhala ndi mphamvu zotere, kuona kuwala kwa dzuwa. Zonsezi ndizo ubwino wina umene taulandira makamaka ife amene tili ana ake masiku ano. Tsiku la lero tikhala tikupitiriza makamaka kuphunziro la m'buku la Efeso makano mu chapter 5 verse 22 kukalekeza mu chapter 6 ya verse yake ya 9, chapter 6 verse 1 up to 9 ndi zina mwa zimene tikhala tikuziona, komano tikhala tikupangapo nkhani ya banja lonse kukhala mwa Khristu. Banja lonse kukhala mwa Khristu ndi zina mwa izo zimene tikhala tikuzikambirana ku tsiku la lero. Komano tisanalowe mu gawo la phunziro lathu nthawi ino, tipemphere mulungu kuti atitsogolerenso tsiku ili. Tipemphere. Lodalitsika ndilo dzina lanu, Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu, amene mwatikhalira ife Tate, mwatikhalira ife bwenzi, komanso mwatikhalira ife chimwemwe. Tikubwera pamaso pano nthawi inonso chifukwa cha phunziro limene tikhale nalo, ndipo tikulakalaka mzimu wanu upitirize kutitsogolera monga mumachitira nafe masiku ena onse. Mukumbutsenso ena ambiri amene sakuyenera kukhala nafe, ingakhale nkumvera mu nthawi ino, komanso ingakhale nkumvera mu nthawi ina, kuti chisomo chanu chochuluka chipitirize kuyitanira tonse pamodzi ku ufumu wanu mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu, mulole kufuna kwanu kuchitidwe. Amen. Right. Tikunena kuti tikhala tikukambiranapo pa mutu umenewu wonena kuti banja lonse mwa Khristu. Ndi china mwa icho chimenenso chakhala chinthu chofunikira kwambiri tikamawerenga Bible, makamaka pa zina mwa izo zimene Yesu Khristu akufuna mpingo wake ataudziwitsa kuti ndicho chimodzi mwa chifuniro chake chimene chikuyenera kukwaniritsidwa mu nyengo ino komanso mu nyengo ili nkudza. Ndeno ukukhulupirira kuti nkhani ya banja mwina si chinthu chachilendo, mwina ndi chinthu chodziwika bwino kwambiri kwa wina aliyense, chifukwa ndi chinthu chimene tsiku ndi tsiku timachiona komanso timakhala tikuchimva. Ndeno tikamakamba kodi banja timakhala tikamba chani, ndi zina mwa izo zimene tikhale tikuzizukuta kuti kodi banja limakhala chani, nanga ku moyo wauzimu Khristu Yesu akufuna kuti tipezepo chani makamaka mukati mwa phunziro limene kuti kodi banja tiphunziramo chani. Mu ufumu wa Yesu Khristu ukukhulupirira kuti ichichi ndi chimenenso chikuonetsedwa kwambiri makamaka kuti timvetsetse ubwezi umene uli pakati pa ifeyo ndi mulungu kudzera mwa Khristu Yesu mwana wace. Makamaka pofuna kuchivumbulutsa ichi mokwanira bwino, pali chinsinsi cha banja limenelo limayenera kuti liphunzitse mitundu yonse ya dziko lapansi kunena kuti kodi chifuniro cha mulungu chenicheni chakugonera pachiti. Ndeno mwina funso loyambirira ndilonena kuti kodi tikamakambapo za banja limapangidwapo ndi angati, banja limapangidwa ndi angati. Ndikukhulupirira kuti ndi funso losavuta kwambiri chifukwa kodziwikiratu ndionera kuti yankho lodziwikira ndionera kuti limayambika ndi anthu awiri ndithu, mwamuna komanso mkazi, ndi amene kuyambirira amakhala oyamba kupanga banja. Ndeno tisekula mabaibu athu makamaka buku la Efeso chapter 5 verse 22, then tizitsika pang'ono ndi pang'ono kuti tizimvetsesa makamaka zimene Bible likuyankhula. Ngati verse 22 akunena chonchi,
Akazi inu mverani amuna anu ainu eni monga kumvera Ambuye. Ndibwera kaye mbuyo pang'ono kuti tingokumbutsane makamaka kumenenso kwina takhala tikuchokera. Kukina tinkapangapo za mmene tingakulire moyo wathu wauzimu, makamaka kuti tikaonetserebe zipatso za Khristu Yesu osabwerera mbuyo, koma tikapitirizebe kunkachitsogolo kunena kuti moyo wathu ukakhale ukukomerakomerabe makamaka mu moyo wathu wa Chikhristu. Ndeno pa nthawi iyi imene tinkaona za chinsinsi chakukwera moyo wauzimu, komanso chinsinsi china mwa icho chimene chimapangisa anthu ambiri kuti timira ndi kubwerera mbuyo, tinakhalapo tikuziona kunena kuti monga buku la Efeso lakhala likutiphunzitsa kuti chinsinsi cha buku lonseli chagonera kwa moyo wa Khristu mwa anthu. Ndichokhala chimene chakhala chikatikati cha buku limene takhala tikulizikuta kuchokera chapter 1 kufika tsiku la lero mulendo wathu chapter 5 verse 22 masika m'munsi. Ndeno tsiku la lero tingofuna tipitirize makamaka pa chinsinsi chomwechi cha umoyo wathu umene tingakulire nawo tingasangalalira mwa Khristu Yesu, komano munkudzera mu chiphunzitso chimene Paul akufuna kuti ationesere makamaka chinsinsi cha banja la munthu. Ndeno tikuona koyambirira kunena kuti banja ndionena kuti mkazi akuyenera makamaka akuti azikhala omvera ndithu mwamuna wake. Ichichi ndi step yoyambirira imene mzimayi kapena kuti mkazi amenera kuchitira mwamuna wake. Tikukhulupirira kunena kuti palibe udindo wina oposeranso umene wamkazi akuyenera kuzindikira makamaka apo kupezeka mukati mwa banja, kunena kuti ali mu banja ndi cholinga chokuti akamvere mwamuna wake. Ndeno mukaona vesi muona kunena kuti kumapeto paita akukanena kuti monga mwandani monga kumvera Ambuye. Sonyeza kuti pali chithunzithunzi chachikulu chimene Mulungu akufuna kuti tizindikire kunena kuti ndi chifukwa chani mkazi akuyenera kumvera mwamuna wake. Ndeno muona kunena kuti nkhani ya mkazi kumvera mwamuna wake ndi chithunzithunzi chimene chititengerepo ife anthu amene tapanga chisankho chotsatira Mulungu, tapanga chisankho chobadwa m'banja la Mulungu, kunena kuti tikakhonzenso kumvera Khristu Yesu. Tikamaona achizimayi akumvera amuna awo mabanja, chili chithunzithunzi chachikulu chimene chitithandizire ife amene tili mwa Mulungu mwa Khristu Yesu kuti tikapitirizenso kumvera Khristu masiku onse a umoyo wathu. Ndeno tikaona nkhani yakumvera kunena kuti akuyenera kumvera ndithu mwamuna wake, chizungu kozi yagwiritsa ntchito mawu kuti submit, makamaka kuchita submit ndiko kukhala ngati kuzipereka, kuziyika m'manja mwa mwamuna wake. Ndoti mwanjena china chilichonse chimene mkaziyo akuyenera kuchita chikuyenera makamaka chikhale chochokera mwa mwamuna wake, chifukwa choti iyeyu ndi amene ali m'manja mwa mwamuna wake. Ndeno ndimafuna kuti timvesese bwinobwino chimene Paul akufuna kutankhula. Mafuna tingobwerereko mbuyo pang'ono makamaka tikamabwera nkhani ya chilengedwe cha anthu mene chinakhalira makamaka kuchokera kuchiyambi. Ndi chifukwa chani mkazi akuyenera kukhala omvera mwamuna osati mwamuna kukhala makamaka ozipereka kwa mkazi. Tikabwera makamaka kuchokera ku nkhani ya chiyambi cha chilengedwe cha anthu, tikapeza kuti tikamawerenga 1 Timoteyo chapter 2 verse 13, pakati pa mwamuna komanso mkazi timapeza zonena kuti alipo mmodzi ndithu amene anakhala oyambirira kulengedwa, ngakhale zizodziwikiratu kale, komano ndigwiritsa ntchito vesi kuti timve makamaka amene zinakhalira kunena kuti mkazi akhala bwanji omvera kwa mwamuna kapena kuti akhala bwanji wam'manja mwa mwamuna wake. Tikabwera 1 Timoteyo chapter 2 verse yake ya 13, muona kuti pali mawu yawa verse 13 akuti koma tiyenera ife, okay pepani mawerenga posenera 1 Timoteyo chapter 2 verse 13 akuti pakuti Adamu anayamba kulengedwa pamenepo Eva. So tikabwera 1 Timoteyo chapter 2 verse 13 tipeza kunena kuti amene anayambirira kulengedwa pakati pa mwamuna ndi mkazi anali Adamu. Ndiye tikabwereranso ku Genesis kuti tikaone kuti kodi izi zidi ndizoona, tikapeza kuti Genesis chapter 2 verse ya 7 Mulungu akuti koyambirira
anatenga dongo ndi kuumba munthu woyambirira amene ndithu akutchedwa kuti Adamu, amene amatchedwa kuti Adamu. Ndipo atakhala ndi moyo iye pakupita pa nthawi, tikapitano musi mwa chapter cha Genesis chapter 2 tikapeza kuti verse 20 pambali ponena kuti zinthu zimene anazilenga Mulungu zinyama zinali in pairs, chachimuna ndi chachikazi, komano timapeza kunena kuti kwa Adamu ndi kumene kunasowapo othangatira. Ndiyakuti Mulungu atachiona chosowa ichi kuti chimwemwe cha Adamu chinali kusowa chifukwa kuti pakati pake palibe othangatira, Mulungu anaonapo kuti kunali kwabwino kuti ampange mkazi. Ndiye tikabwerano ndi kuvesesa makamaka chilengedwe cha mkazi, timapeza kuti Genesis chapter 2 verse 21 Mulungu anapanga kuti mwamuna agone tulo, anamgonesa tulo tofanato, ndipo mwa mwamuna uja nachosapo nthiti napangirapo nthiti imeneyo mzimayi. Ndeno mmene amadzuka Adamu, tikabwera verse 22 timapezapo Adamu ndi verse 23 akuyankhula kunena kuti mkaziyo atamuona anayankhula kuti fupa la mafupa anga, nofu la minofu anga. Ndeno timapeza Bible kunena kuti chomwecha kuti mkazi akuyenera akutchulira ndi zina ngati chizunga kuti a woman, kutanthauza kuti ochokera kwa a man, amene akuchokera kwa munthu kapena kwa tinikonena kuti ochokera kwa munthu. Pa imani imaonesera kunena kuti munthu ochokera kwa munthu. Ndeno apa pano tiona kunena kuti mmene buku la Efeso likunena kuti mkazi akuyenera kumvera mwamuna wake, ndi chifukwa yonena kuti mkaziyo moyo wake siwa iye ekha, komano ndi umoyo umene wachita kutengedwa kuchokera kwa wina. Ndi chifukwa choti wachita kutengedwa kuchokera kwa wina wake, ndiyoti akuyenera makamaka kukhala m'manja mwa amene umoyo umene wandani wampasa. Neno tikabwerano kusesereka Efeso chapter 5 verse 23 tipezano chinthu china chimene likufuna kuti limphunzisenso makamaka mzimayi, kunena kuti mzimayi akuyenera kuphunzira chani pamene ali mkati mwa banja. Kozino ndiyo tikubweramo ku nkhani yonena kuti ndi ndani amene akuyenera kukhala pasogolo pa mumbanja, mkazi kapena mwamuna, ndi ndani amene akuyenera kukhala pasogolo pa nzake. Ndeno verse 23 verse 23 akunena chonchi. Efeso chapter 5 verse 23 akunena verse 23 akuti pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi, monganso Khristu ndiye mutu wa eklesia, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. So tikabwera tipeza kunena kuti mwamuna ndi amene akuyenera kukhala ngati mutu wa mkazi. Mwanja ina mwamuna ndi amene ali pamwamba pa mkazi, then mkazi akubwera chani pambuyo pake. Zonse zikuchitika chifukwa cha chinsinsi chimene chinachitika ku buku la Genesis chapter 2 kunena kuti chifukwa choti uyu wa mwamuna ndi amene wayambirira kulengedwa, then wamkazi ndi amene akubwera pambuyo atachosedwa mwa mwamuna. Ndi chifukwa chake wamuna akuonekera ndi ukulu wonse kunena kuti ndi amene ali pamwamba pa uyu amene ali wamkazi. Chimene makamaka chikuyenera kuti chikaperekenso picture yayikulu makamaka kwa anthu amene tili mu mpingo masiku ano, amene tikuyembekezerabe makamaka Khristu Yesu, komanso amene tikuyembekezerabe zazikulu za ulemerero wake kuonetsedwa pa ife, kunena kuti monga mkazi ali pansi pa mwamuna, chomwechonso onse amene ali mu mpingo wa Mulungu akuyeneranso kukhala pansi pa Khristu Yesu. Monga tizikhala tikuchiyenda nacho chifanizo ichi kapena kuchithuthuzi ichi kuti tichivesese bwinobwino kuti ndi chifukwa chani po akulumikiza mbali zonse ziwiri. So tikamaliona banja ndalinakale kuyambirira kucha kunena kuti likungofuna kuti litumphule makamaka umoyo okhazikika umene anthu onse amene ali mwa Khristu Yesu akuyenera kuchitira. Ndeno mkazi ndiye kuti akuyang'ana kwa mwamuna, chomwechonso mpingo onse, anthu onse amene ali ndi umoyo wa Khristu akuyang'ananso kwa ndani? Kwa Khristu Yesu. So tionepo makamaka chinsinsi china chimenenso po anachivumbulutsa makamaka pa nkhani ya amene akuyenera kukhala ngati wamkulu pakati pa banja, kuphatikiza pa Efeso chapter 5 verse 23. Tingopita 1 Korinto chapter 11 verse yake ya 3 kupya kumene konso po anachioneseranso makamaka ku mpingo wa Korinto kunena kuti zikuyenera kukhala ndi dongosolo lotani makamaka pa amene ali kuyenera kukhala pamwamba ngati wamkulu. Neno 1 Korinto chapter 11 verse yake ya 3 akunena kuti koma ndifuna kuti mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu,
ndi mutu wa mkazi ndiye mwamuna, ndipo mutu wa Khristu ndiye Mulungu. So tikabwera kuona chinsinsi ichi tiona kunena kuti aliyense mutu wake kapena kuyambira munthu wina aliyense kunsi kwa dziko lino lapansi, pambali soponena kuti chabwino kunsi kwa dziko lino lapansi, komanso tikabwera singakhale zakumwamba, chifukwa tikumbukire kunena kuti buku la Efeso chapter 1 verse yake ya 10-11 tinaonapo kunena kuti Mulungu akufuna kuti apange zakumwamba ndi zapansi zonse zikhale mwa Khristu Yesu. So pambali ponena kuti ino tsiku la lero tikuphunzira kaye zapansi pano kudzera mu banja, tiona kunena kuti pambali ponena kuti anthu ali pansi pa Khristu, chomwechonso tikatsika nayo musi ingakhale kuona kuti chapter 11 tikapeza kunena kuti imaphunzitsanso ngakhalenso za angelo kunena kuti anene akuzindikira kuti ali pansi pa ndani pa Khristu Yesu, malingana ndi 1 Korinto chapter 10 verse yake 1 Korinto chapter 11 verse 10 pamene anamvetsetsaponso chinsinsi china cha chipangidwe cha mkazi kunena kuti mkazi akuchokera kwa mwamuna nanga zifuna ziphunzitse chani, zimene zimaonesera kunena kuti Khristu Yesu ngati mwana weniweni wa Mulungu, komanso Khristu Yesu ngati moyo weniweni wa onse amene akukhala mu ufumu wake. Ndino tiona kunena kuti ndi verse iyi ikutitumphulira kunena kuti tikabwerapo pa nkhani yopanga line ya amene ali wamkulu, tupeza kuti mpingo uli pansi pa Khristu and Khristu ali pansi pa ndani pa Mulungu. So oyambirira ndi kuti pali Mulungu, then kenako pakubwera Khristu, then kenako pakubwera chani, pakubwera mpingo wake. Neno tiona kunena kuti ndi chifukwa chani kodi Mulungu akuyenera kukhala pamwamba. Tikapeza kuti Mulungu akukhala pamwamba chifukwa choti iyeyu ndi amene ali source kapena kuti kochokera kwa china chilichonse, popanda iyeyu panalibe kena kalikonse kamene kana kakhala. So tipezano kuti ndi chifukwa chani Khristu akubwera pambuyo pa Mulungu amene tipeza kunena kuti Khristu Yesu chifukwa ndiye yekhayo amene anatuluka kuchokera kwa ndani, kwa Atate, amene ali ndi umoyo weniweni wa Atate chifukwa cha chibadwire chake kuti anabadwa kuchokera kwa iye. Monga mavesi ena ngati Miyambo chapter 8 tinakhala tikuonapo mbali ina ikutiphunzitsira makamaka mu maseries athu osiyanasiyana. Teno pakuchoka pamenepo tipezano kunena kuti mpingo ukukhala pansi pa Khristu chifukwa chani, pali chinsinsi chilano chimene Bible likufuna kuti litiphunzitse chifukwa chani. Iye uyo amene ali wodzala ndi umulungu wonse, amene wachokera kwa Atate, amene wabadwa kuchokera kwa Atate. Yani kandi ndikileka pause pang'ono ndisiye kaye mwana. Pepani ida break para ripesa mwana. So ndikunena kuti tikaonana chinsinsi chiliona kuti anthu onse akuyenera kukhala pansi pa Khristu chifukwa chani, kapena kuti mpingo onse ukuyenera kukhala pansi pa Khristu chifukwa chani. Pali chinsinsi chimene Bible likufuna kuti luonetse. Yesu ali pansi pa Khristu chifukwa kuti Yesu ali pansi pa Atate chifukwa kuti moyo umene uli wa Khristu Yesu ndoti iye anaupeza kuchokera mkubadwa kuchokera kwa Atate. Ndeno mpingo uli pansi pa Khristu chifukwa chani. Tipeza kunena kuti 1 Korinto chapter 12 ilitsimikizira kunena kuti ndi chifukwa chani ifeyo tili pansi pa Khristu Yesu. Komano mwina ndisanafike ku 1 Korinto chapter 12 ndimafuna kuti ndioneseka chinsinsi kunena kuti tikauona umoyo umene anali nawo ngati Adamu, monga tinaona ku chiyambiko chationa kuti Adamu ndi amene anayenera kukhala moyo wa anthu onse okhala pa dziko lapansi, kapena kuti ngati source ya umoyo wa tonsefe amene tili ku dziko lapansi. Makamaka tizitsimikizira izi ndi Machitidwe chapter 17 verse 26. Munati muone Machitidwe chapter 17 verse 26 muona kunena kuti pali chinsinsi chionera kuti Mulungu polenga dziko lapansi sanapange miyoyo yambiri koma anapanga umoyo umodzi. So umoyo umodzi umene uwu ndiye wa Adamu. So mwa Adamu munenera kuti mutuluke miyoyo yonse imene ili ku dziko lapansi. Tonse amene tili ku dziko lapansi ndo tichokera ku moyo umene uwu. Hava plus apo ana ake onse ndi zidzukulu zawo zonse zikuchokera ku moyo umene unali wa Adamu. So tikabwera ku nkhaniso ya umoyo wathu umene tili nawo mwa Khristu, tipeza kunena kuti tinaonapo mu Efeso chapter 1 verse 22 ndi 23 kunena kuti mpingo lili ngati thupi la ndani la Yesu, kapena kuti mpingo ndiwo mopenzekeramo mzimu wa ndani wa Yesu Khristu. So Yesu Khristu ali mkati mwa wina aliyense amene ali mu mpingo umene uwu.
ngati munthu asali ndi umoyo wa Khristu Yesu, Bible limanena motsimikizika kunena kuti sife ake a Khristu Yesu. Ngati tili ndi Khristu ndiyoti tili nako kuzitamandira kunena kuti tili ake a Khristu chifukwa choti umoyo wake uli mwa ndani? Uli mwa ife. Aroma chapter 8 verse 9 imatitsimikizira kuti simuli mthupi ayi, koma mzimu, ngati mzimu wa Mulungu ukhalabe mwa inu. Ndipo ngati munthu sali nawo mzimu wa Khristu, sali wake wa ndani? Wa Khristu. Plus apo muli ana a Mulungu inu ngati mutsogozedwa ndi mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Ndiyoti mwanjena tonse amene tili mu mpingo umene uwu tili ndi umoyo wake wa ndani? Wa Khristu Yesu. Neno tikachoka apo tipeza kuti 1 Korinto chapter 12 verse 13 inaperekapo chisisi chichi kunena chimene chikufuna chionesere kunena kuti mpingo uli pansi pa Khristu chifukwa cha chisisi ichi. 1 Korinto chapter 12 verse yake ya 13 akuti pakutinso mwa Mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Aheleni, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwetsedwa mzimu mmodzi. So ife amene tikupangano chimpingo chimene chichi limene lili ngati mkazi thupi la Yesu, akunena kuti tonsefe amene tili mmenemu ndi chifukwa choti tinamwetsedwa mzimu mmodzi, ngakhale tili ziwalo zambiri kuti ndife anthu osiyanasiyana, Ayuda, Aheni, kapena kuti mitundu ya anthu yonse imene ili ku dziko lapansi, komano tonse tikupezeka mmenemu chifukwa cha gawo linanso limene tinkaliona buku la Efeso chapter 2 makamaka kuti Mulungu anapanga mtundu umodzi umene anthu onse anayenera kuti akhale mwa Khristu Yesu, kapena kuti azitsogozedwa ndi mzimu wa Khristu Yesu. Ndi chifukwa choti anyamula umoyo wa Khristu Yesu, Mulunguno akwayika kunena kuti iwowa ali pansi pa Yesu. Chifukwa chani? Pakapanda moyo umene uwu ndiyoti zimatanthauza kuti munthu sali pansi pa ndani? Pa Yesu. Ndeno tabwirira ku chinsinsi cha chipangano chakale tipeza kunena kuti mkazi anayenera kuti moyo wake uchokere kwa uyuyu mwamuna ndi cholinga chokunena kuti akamvetsetse makamaka kunena kuti ali pansi pa yani, kapena kuti azitsogozedwa ndi umoyo wa ndani, kapena kuti umoyo umene uli mwa iyeyu ndi wa yani. Ndeno mkazi amazindikira Hava kunena kuti moyo umene anali nawo unali umoyo wa Adamu amene anali mwamuna wake, kuperekanso chithunzi chachikulu kunena kuti moyo onse umene anthu achikhristu tili nawo ndi umoyo wa ndani? Wa Yesu Khristu. So popanda umoyo wa Khristu Yesu, ife sitili a umoyo umene uwa wa Khristu. Neno chifukwa chachichi muona kunena kuti banja mwa Efeso chapter 5 akunena kuti mkazi akuyenera kuti akhale omvera ndithu mwamuna wake, kusonyeza kuti ganizo lalikulu limene likuyenera kuchita kwambiri pa mubanja likuyenera kukhala ganizo la mwamuna. Ndoti mwanjena njira ina iliyonse imene banja likugwiritsa ntchito ndizo mfundo zimene zikuchokera kwa ndani? Kwa mwamuna amene ali ngati head kapena kuti mutu wa banja. Mwina kuti tizimvetsetse kwambiri, wena kuti tizindikira kunena kuti mutu ndi chifukwa chani Bible likugwiritsa ntchito mawu kuti mutu. Mwina tibwere ngati umoyo wa kuthupi umene tonsefe tili nawo, kunena kuti tipeza chinsinsi chonena kuti ifeyo anthu tili ndi ziwalo zambiri, inde manja, miyendo, kapena china chilichonse pa thupi lathu, komano tipeza kunena kuti china chilichonse chimadalira zinthu zimene zikuchokera kuchani? Zikuchokera ku mutu wathu. So popanda mutu ndiyoti timapeza kuti ziwalo zonse zikhala zotani? Zikhala zakufa. Chomwecho mukapezanso chinsinsi cha banja mukapeza kuti ngati mwamuna sakukhala mutu wa banja lija, banja limakhala lowonongeka kwambiri. Chifukwa chani? Amene akuyenera kukhala mutu amapeza kuti ndi ofoka. Neno tikabweranso ku umoyo wa Chikhristu, ngati ifeyo anthu amene tili mwa Khristu Yesu, Khristu amene ali mutu wathu, ngati Khristu sakuchita control, sakutsogolera, kapena kuti sakufungatira bwino lomwe umoyo wathu, tikapeza kuti umoyo wathu umapezeka zoti kunkanufokera, kapena kunkanutsika, kapena mwinanso ngakhale tikusiya kumene njira imene tinayipeza ya Mulungu. Ndeno tiona kunena kuti banja limagwiritsa ntchito mawu ochokera kwa mwamuna, kapena kuti fundo zochokera kwa mwamuna. Ndeno muona kunena kutinso Khristu mfundo yake imene akutipasa ifeyo anthu amene tili mwa iye kupyolera mwa mzimu wake ndiyo khayo imene ikutithandiza ifeyo kukhala mu mchilimbiko komanso kuchita ntchito yonse imene ili ya Mulungu. Paja tizipitirizabe kukumbukira kunena kuti pali ntchito ya Mulungu imene tikuyenera kumayichita tsiku ndi tsiku, imene ili kuyang'ana pa Khristu, kapena kuyembekezerabe Khristu Yesu kuti ayankhule ndi kuchita mwa ife. Neno chifukwa cha ichi chimene chikuonekera ku banja kunena kuti banja likuyang'ana mwamuna, muona kunena kutinso ife amene tili mwa Khristu Yesu
tikuyenera kuti tsiku ndi tsiku tiziyembekezera kunena kuti kodi Khristu Yesu achitanji mwa ife. Ndeno tikabwera ku buku la ngati Afilipi chapter 2 mavesi ena amene timakhala nthawi zambiri kuwakambirana, Afilipi chapter 2 verse 13 muona kunena kuti umoyo umene tinawulandira, umene tinamwetsedwa nawo, umene uli mzimu wa Yesu Khristu, ndi umene umayenera kuti ukhale ukuchita mwandani mwa ife. Afilipi chapter 2 verse 13 imanena kuti wakuchita mwa inu kufuna kapena ndi kukoma mtima kwake konse, ndeno tipeza kuti ndi Mulungu. So Mulungu ndi amene azichita mwa ife kuchokera mwa mzimu wake. Tikabweranso wa Afilipi chapter 1 verse 6 amanena kuti iye amene anakuyitanani inuyo kulowa makamaka mu chikhulupiriro ichi, akunena kuti azapitiriza kumaliza ntchito yonse imene anayiyamba. Tikapitanso ku 1 Tesalonica chapter 5 verse 24 timapeza kunena kuti iye wakuyitana inu ali okhulupirika ndipo adzachichita. Mwa njira ina, ntchito yonse imene ikuchitika mu moyo mwathu ya umoyo wa Chikhristu ikudalira mzimu umene tinamwetsedwa nawo umene watipanga ife kulowa mu banja la Mulungu. So ngati tidalira umoyo umenewu, tikapezeka zonena kuti tikupezekabe mu banja limene lili ndipo tikukondedwabe ndi mwamuna amene ali Khristu, amene akuyimikiridwa tsopano ndi mwamuna amene akuonetsedwa makamaka ku mabanja a dziko lapansi. Neno popanda ichichi tikapeza zonena kuti system yonse ya banja popanda mwamuna ndoti ipezeka kuti yaonongeka. System yonse ya umoyo wa Chikhristu tikapeza kuti so yaonongeka popanda chani? Popanda Khristu kutsogolera. Tikabwera mu buku la Yohane chapter 17 verse 23 Yesu ananenapo nthawi ina pofuna kutionesa ife kuti tikuyenera tilowe mu umodzi. Tikumbukira kunena kuti banja limakalowa mu umodzi chifukwa choti banja mwamuna ndi mkazi akugawana umoyo umodzi. Makamaka popona chiphephereso chimene chidaoneka mene Mulungu anali kumulenga mkazi, mene anali kumpanga mkazi kuchokera kwa mwamuna kunena kuti ndilo thupi limodzi. So tikabweranso ngakhalenso mwa anthu amene tili mwa Khristu Yesu, ife ndi Khristu Yesu tinaphatikana, mzimu wathu ndi mzimu wa Khristu Yesu unaphatikana. 1 Korinto chapter 6 verse yake ya 17 tikapeza zonena kuti tinapanga umodzi ndithu. Neno Yesu anali kuzitsikimiza izizi pamene anali pa dziko lapansi mu Yohane chapter 17 verse yake 23 kunena kuti ine ndikhale mwa iwo ndi ine mwa inu ndi inenso mwa ndani? Mwa iwo, kuti tikakhale chani? Amodzi. So paliponse pamene mzimu wa Khristu Yesu uli mwa ife ndikuti tikulowa mu umodzi umenenso umaonetsedwa pamene banja likulumikizana mwamuna ndi mkazi kukhala ngati chani? Thupi limodzi. Ndikuti ife tonse amene tili ku dziko lapansi mene tikuziphatika ndi umoyo umenewu tikukalowano mu banja limene lilofunikitsitsa limene lili banja la Mulungu, limene ndithu wamkulu wake akakhale Mulungu ndipo obwera pambuyo pake akakhale Khristu Yesu amene ndithu adzanze mitima ya onse amene akutsatira ufumu umenewu. Neno tipeza kunena kuti monga banja limene silikutsogozedwa ndi mwamuna limakhala kuti banja ndiwonongeka, chomwecho mukapeza kuti onse amene asali mwa Khristu Yesu kapena kuti amene asakutsatira fundo imene Khristu Yesu akuchita nayo mkati mwa moyo wawo, mukapeza kuti sangakwanitse kuchita za Mulungu. Yohane chapter 15 verse 4 Bible limanena kuti ifeyo ngati nthambi amene talumikizana ndi Khristu Yesu, Khristu Yesu ndi amene ali mpesa weniweni. Ife sitingathe kuchita kanthu ngakhale kamodzi ngati Khristu Satani sachita mwa ife, kapena kuti ife nthambi tikuyenera kuti tilumikizike kotheratu ndi mtengo umene uli mpesa amene akudzitcha kuti mpesa weniweni amene ndi Khristu Yesu mwa ndani? Mwa umoyo wathu. Ndikuti ife ndi Khristu Yesu, Khristu akakhala mwa ife, Khristu azachita ntchito yonse, ndeno ife tizaonekera kunena kuti tikuchita zinthu zimene zizifanira anthu aona chikhalidwe chathu, anthu aona mayendedwe athu kunena kuti akunga monga umoyo wa Khristu umene ukuchita mkati mwa ndani? Mwa umoyo wathu. Nano zomwezinso Paulo anakhala akuzibwereza makamaka pa chinsinsi chimene chiona kuti mkazi akuyenera kumvera mwamuna. Akuzibwerezanso mu buku la Kolose chapter 3 verse 18 pambali pa mavesi ena onse amene kanatha kuwerenga, komano ndingowerenganso Kolose chapter 3 verse ya 18 ngati fundo ina yopambatira ku Efeso chapter 5 verse ya 22 23 kuti mkazi akuyenera ndithu kukhala pansi pa mwamuna ndi kumvera mwamuna wake masiku onse. Kolose chapter 3 verse 18 kuti akazi inu muzimvera amuna anu monga kuyenera mwa ndani? Mwa Ambuye. Zomwezi tataziona kale ku Efeso zionera kuti akazi akuyenera ndithu kuphunzira kumvera
ndithu amuna awo monganso kuyenera kumvera nako Ambuye wathu Yesu Khristu. Funso limene lingabwere pakati pathu ndilonena kuti kodi mkazi amayenera kumvera chani mwamuna wake? Ndi zitizo zimene akuyenera kumvera nazo mwamuna wake. Ndi malamulo ngati ati amene chifukwa ngati tikunena kuti akumvera ndiyoti pali zina zimene mwamuna akulankhula kapena zina zimene akulamula, ndiyoti chilichonse chimene akuyankhula mwamuna wake ndi chimene chikubwera ngati lamulo kwa mkazi, chimene mkazi akuyenera kuti achimvere ndithu. Paliponse pamene akumvera chimene chichi pamakhala kuti ubwenzi umene uli pakati pa mkazi ndi mwamuna ukunkanutani nukulakulabe. Koma paliponse pamene mkazi akapange chisankho chosamvera chimene mwamuna wake akulankhula kapena chimene mwamuna wake akumulamulira nacho, ndikukhulupirira kuti ubwenzi ndi chikondi cha banja limeneyo chimankachitani chitsikira pansi. Zimenezinso zikuyenera kuti zikationetsere chinsinsi chachikulu kunena kuti anthu amene tili mwa Khristu Yesu, Yesu ali ndi zina zayizo zimene akhale akutilankhula, akhale akutilamula nazo, zimenenso zingakuze chikondi chathu pakati pa ife ndi Khristu, monganso banja likukunzika mu chikondi chawo pakati pa mwamuna ndi mkazi amene ali ngati zipatso za amene ali ngati gawo lalikulu la banja. Ndinu tateni tizione kunena kuti kodi mkazi akuyenera kumvera ziti kuchokera kwa mwamuna wake. Mwachitsanzo ndimafuna kuti ndipereke chitsanzo ichi. Mwamuna apakhoza kukhala ndi malamulo akoyambirira mene akuntenga mkazi. Ukamatenga mkazi umakhala ndi zina mwayizo zimene umaziyikiza kunena kuti ineyo mkazi wanga ndifuna atamazakhala ochita ngati izi, ochita ngati izi, ochita izi. Akazakhala ochita izi, ochita izi, azakhala mkazi wanga ku nthawi zonse. Koma ngati sangakhale ochita izi, banja lathu lizatani, banja lathu silingakhale. Chifukwa chani? Zokonda za ine ngati mwamuna sizikutani, sizikukwaniritsidwa. Ndine mafuna ndipereke chitsanzo ichi. Mwachitsanzo ngati mene kulili kumalawi kuno, ndipereka miyambo imene ili kumalawi kuno. Pali mwambo ngati kuntcheu kuno timanena kuti mwambo wa chikamwini, umene nthawi zina mwamuna amatha kukakhala kwa mkazi. Ndeno pali mwambo wina timanena kuti mwambo ngati wa chitengo, umene mkazi amatha kukakhala kwa mwamuna. Ndeno pali nthawi zina amuna ena amakhoza kuyankhula kunena kuti ineyo ngati ufuna kuti iwe ndikutenge ukhale mkazi wanga, uziwe ichi kunena kuti iweyo ndizakutenga usakakhala nane kwathu. So zimene wayankhula mwamuna akuyenera kuti mkazi azive, ndeno zikhale ndi iye kumvera. Ngati Bible likunena kuti mkazi akuyenera kumvera mwamuna wake, mkazi amene ali pansi pa mwamuna akuyenera kuti atsindike kunena kuti chifukwa choti mwatero ineyo ndizachita choncho. So muona kunena kuti kumvera kotereku kukhoza kukuza ndithu ubwenzi umene uli pakati pa mwamuna ndi mkazi kuti ukatanibe ukapitilire. So wamvera lamulo loyamba ndipo zapezeka kuti pakubweranso lamulo lina kapena kuti pakubweranso mawu ena. Ndene mwachitsanzo, ine ndimakonda ichi, mwamuna akhoza kuyankhula kuti ndimakonda ichi, muzindichitira ichi, mukandichapira muzindisitira, mukandisitira muzipangira izi. Abwino akhoza kuyankhula choncho. Mkazi poziva poziyezanso akazoona kuti ndizofunikira kuna kuti zikhoza kuthandizirabe kuonjezera chikondi pakati pa iye ndi mwamuna wake, pozimvera izi nazichita izi, muona kunena kuti ubwenzi ucha umakhala kuti mkanutani nukulirakulira. Koma aliyense mkazi amene sangamvere zinthu zimene mwamuna wake akukhala ngati akuzilankhula, ndikukhulupirira kuti zikhoza kusokoneza chikondi chimene chilipo pakati pa iwo amene akupanga banja limeneli. Mwachitsanzo ndikukumbukira nthawi imeneyo ndi mmodzi mwa okonda kwambiri ziphunzitso zina, mwachitsanzo ngati za trans ndisanakwatire. Kozi ndakhala ndi munthu woti sindimagwisa ntchito kaya za nyama, sindimadya za nyama zina zilizonse. Ndeno ndinali ndi linga lionera kuti mkazi amene ndizamkwatire I think azakhalenso munthu ngati ineyo. Nthawi imene timanena kuti a healthy reformer, munthu amene akutsatira bwino uthenga wa za trans. So nditapeza bwenzi, ndiyoti bwenzi lija linenera kuti lindizindikire ineyo kuti ndimakonda chani. Ndeno mkazi uja ndizindikira kunena kuti inoke ndi munthu amene amakonda uthenga wa Sabbath. Ona kuti mkazi uja sanakhala kopeka kunena kuti apange kuthekera konse kunena kuti akhale mu chinthu chimene ine ndili. Chanamba 2, enoki ndi munthu amene amatsatira uthenga wa health reform. So anazikakamizabe kunena kuti akuyeneranso kukhala mu chinthu chimenecho. Of course nthawi yoti sinampate kukhala ngati wokondedwa wanga. Ndeno
nthawi imene ndikuntenga ndinasapeza kuti ndamba kuona kuti zinthu zimene ine ndimazikonda ndi zimenenso Yeuza ali kukhala mu zinthu ngati zimenezo. Ndizapezeka kuti ine nali reforma osadya ngati zinthu zimenezo, kajasa anapezeka kuti wakhaso mu zinthu zimene jazi sakupanga zimenezo. So zimene ndi zimene koyambirira ngati oyang'ana kwambiri fundo zimene zizi kunena kuti ndi zimene zingandipangise banja yanga kukhala lokondwera. Zinapangisa yeyu kupanga zimenezi, ndeno kenako ine ndinakopeka mtima kwambiri kunena kuti I think munthu uyu ndi amene alofunikira kuti ndikhoza kuntenga kukhala ngati ukondedwa wanga kunthawi zonse. Ndizantenga pakupita pa nthawi ndakhala tikuchitabe zimene zija ndikumaoneka kuti tonse tili mu line imodzi ndipo chimwemwe chathu chimakulirakulirabe chifukwa pakanapanda zimenezo pa nthawi imene ndinali wokakamira ku zimenezo ndoti banja yanga sikanakhala kapena kuti mwina singanatenga kumene kukhala ngati njani mkazi wanga. Nene ndikufuna kuti ndionesere izizi kuti nthawi zina kukumvera ku zinthu zimene mwamuna wako ali zimathandizira kunena kuti relationship kapena kuti ubwenzi umene uli pakati pa inuyo ngati banja ukapitirira nutani nukulakulabe. Ine ndakhala ndikuonapo azimayi ambiri akusiya ingakhale chipembedzo chimene anali mwachitsanzo ena amene sanali a 7 kapena kuti mwina kapena anali ku mipingo ina asante apeza kuti anakopeka mtima kukalowa mu chipembedzo cha la sabata ngati lero chifukwa chonena kuti mwamuna wawo ali muziti mu zimene zija. So kuti amakhala kuti zinthu zija kuti amasangasidwa nazo kapena kuti akhazikika mu zimene zija komano chifukwa chokufuna kuti awine ubwenzi kumene uli pakati pa iwo ndi mwamuna wawo amalolera kutsatira zimene mwamuna wawo amatani amazikonda. Ena amayi onse amatha kupatuka kuchoka ingakhale ena ku tsiku la lero kupita ingakhale ku Sunday cholinga kuti akakondwerese ndani amuna awo ndi zina mwa izo. Ndimaona kuti mabanja chifukwa cha zimenezozo amapitirira nalimba kapena kuti ubwenzi umapitirira nuonekera kunena kuti banja ilo ndithu ndilomverana ndithu. Koma nthawi zonse pamene lamulo limene lilasweka kunena kuti wamkazi sakuvera zimenezi muzaona kuti mumakhala mapokoso m'mabanja chifukwa cha zinthu ngati zimenezi. Neno ndimafuna nokuti ndibwere ku chinsinsi chonena kuti ifeno amene tili mwa Khristu Yesu chifukwa Khristu Yesu akunena kuti ngati inuyo muli mwa ine monga mkazi amamvera mwamuna wake chomwechonso eklesia akuyenera kumvera ndani akuyenera kumvera Khristu. So ifeno amene tili mwa Khristu Yesu timvera bwanji mwamuna wathu amene ali Khristu Yesu? Kodi Khristu Yesu wabwera ndi mawu ati onena kuti ifeyo tikuyenera kuti timvere iye ndi kuwatsatira amene angatithandizira kunena kuti ubwenzi wathu umene uli pakati pa ife ndi iye upite nukulakulabe. Pali chitsanzo ichi tikabwera ku buku la 1 Yohane chapter 3 verse 22 ndikhulupirira kuti 21 22 23 timapeza apo kunena kuti Yohana anatumphulapo fundo yenanena kuti ifeyo ngati tisunga malamulo ache onse a Mulungu china chilichonse chimene akuti ifeyo tipempha kwa Mulungu, Mulungu azakhala ifeyo akuti tani akutichitira